My correct people, I don carry another ogbonge tori come for una. Another hot update on Bobrisky and Very Dark Man case. And this time, omo, this case, e don blow wetin no nice o. E don turn to another thing. As Very Dark Man, hey, e don come out small to come dey expose Bobrisky o with newly dropped audio evidence. E don carry another evidence come out. Since the first one wey dem keep there, dem think say na AI. Say Very Dark Man just dey drag anybody wey he wan see, all this kind of thing. Hey, after they don even sue Very Dark Man join like this, he just keep this, he just do like say he keep this video to retaliate back, to fire back, because immediately as they sue am, now he don come up again with another correct evidence, and this one na better strong evidence o, to show say true true wetin he dey talk na true. And my people, wetin dey inside that audio, e go shock una wetin no nice. So this one go on a short break. I know say no like miss out for this story wey I get for una. I dey come back with come yarn una the full details. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My correct people, now welcome back. So as I tell una, this koko wey I get for una, this story wey I get, e dey very, very hot. So make una come close o, to come hear the juicy gist I get for una for today. Very Dark Man once again, e don set the internet ablaze o, when he drop an audio recording o, where Bobrisky allegedly dey tangle himself o in the web of both criminalization o, and even pulling the EFCC and other prison officials, even the Falanas o, omo, different people inside that audio, na so he call out their name. Omo, this one, e don really shock many people down to their bone. Our Nigeria social media sensation o, and relentless crusader, Martins Vincent Otse, wey we all know as Very Dark Man, once again o, he don turn up the heat o in an ongoing clash with Idris Okuneye, aka Bobrisky, wey on Monday o, this time o, on Monday, na so VDM o, on October 7th o, don drop part 2 of the explosive audio recording o. A calculated strike o against the transgender influencer o that has sent shockwaves o through online platform. No be small. As I dey talk to una like this, online dey shake because of this revelation. Coming in in the wake of the flat denials o from the EFCC and both the prison's officials o implicated in the scandal wey dey, this, you know, deny everything o wey happen. VDM timing, according to im followers o, could have not been more perfect. He come dey prove himself o say he dey right o, and he get more proof o under him sleeve all along. All this while, he get more evidence, and he just dey wait just for the right moment o to unveil the truth. My people, the newly released audio, allegedly from May 2024, paints a damning picture of what went down through Bobrisky time o at the rumored private, this, you know, prison where the crossdresser was said to be held in seclusion instead of the Kirikiri. In the recording, na so Bobrisky o is reportedly caught making yet another phone call, this time revealing far more than he had intended to do. The crossdresser o is allegedly heard o as im dey tell one close friend about her deep ties o with a powerful godfather, a shadow figure o, who allegedly arranged for a senior advocate of Nigeria, the SAN, to step in o and handle the delicate situation. My people, una dey hear? But that one no be all o. Bobrisky is said to have also spoken about dealings o with prison officials and even the EFCC, hinted at how far his connection o run. Hey, my people. Then come the jaw dropper o, as Bobrisky for the audio too allegedly addressed the discovery of large sum of money in his account by the EFCC, brushing off any criminal implications o by claiming the funds o came from his influencer work, where he claims he earned as much as $100,000 per job. Very Dark Man, however, was left floored o, not only by the supposed earning o, but by the background voice o wey surface for the audio. Allegedly o, that of a maid o assigned to Bobrisky during her time in the prison. You can imagine, Bobrisky wey dem send go prison for 6 months also get maid for inside prison. My people, you can imagine. Hey, nothing we no go see. My people, nothing we no go see at all. People dey see Very Dark Man dey wan drag o, Very Dark Man dey lie because the Falanas dey follow inside. Say they don dey drag, they even leave the situation, they even leave the key points wey be Bobrisky, wetin say na Bobrisky talk am. They leave am go dey face Very Dark Man, say Very Dark Man call out Falana. Why Very Dark Man no open mouth talk anything about Falana? He say na for the audio recording wey Falana come out, wey Very Dark Man come say he no believe say Falana go fit do this kind of thing. They come go dey accuse say they go sue am for defamation of character. Like this, na so they just land better suit to Very Dark Man. They no know say Very Dark Man, he don get better backup. He don keep am one side. Like, he get one kind evidence wey he don package wey keep one side. He just bring out just small wey come cause better kasala. They no know say more still dey wey he just set aside because he know say something like this go surely come out. Omo, na so he just keep am aside like this. And now he don bring am out because as people now don dey deny say na lie o, say na the everybody don dey deny now, they wan come leave the case. He say no, this case he no go leave like this. Now he come bring the second one, and this second one like this, it is detailed. It him call out everybody involved. Omo, even for the record o, na so he dey hear one person voice. According to say na maid wey they assign to Bobrisky during her time for prison. My people can imagine wetin dey happen for this our country sef, eh? Omo, in classic VDM fashion o, he no just release that audio quietly o. With sharp precision o, he come dey caption the recording and tag the prison officials o, who had previously denied any involvement, calling them out and daring them to listen to the incriminating evidence. Hey, my people, make I yarn wetin Very Dark Man talk o. He say before dem bring lawsuit at official Bito, come and see what went down in your prison. This is a well-detailed confession from Bobrisky, which involves everyone deeply, EFCC, SAN, and correctional. Bobrisky even get maid o for prison, for alleged prison. You can imagine, my people. Now tell me now wetin dey there. So this one na AI wey generate am too. Is that what they are saying now? Say this recording now wey VDM drop now, say na AI now wey generate this one too. Because the first one, after they say na AI, they even carry am go House of Representatives. So wey they do, I don't know the kind mago mago wey they do for there like this. The thing was not bringing anything wey Very Dark Man even para wetin no nice. Even the Falana sef o, Falz father, come come out, leave the main case, leave Bobrisky wey actually mention him name, go dey attack Very Dark Man. Come say him go sue Very Dark Man o. Hey, hey. Na so they leave the main case like this. Everybody just dey deny am o. Even the EFCC deny. Na so all of them just dey deny the thing like this. They no know say Very Dark Man ready for them. Very Dark Man just keep backup one side in case anyhow, in case of this thing wey dey happen now, na so he just bring am out, just submit am. And this one, e dey shake tables online, my people. This one don really shake tables now. Because make I see who go wan deny this one now. Because this one na Bobrisky voice o. Na Bobrisky dey talk am. Na Bobrisky dey talk am to one of him close friend. Eh? So this evidence now wey dey there now, they wan come deny this one say na AI now wey generate am. We go dey see wetin dey happen now. My people, this one na wetin dey shake tables online like this o. Online dey hot with fire as many people now, they don go rush o to go draw down their opinion concerning this case. People go dey talk say this Very Dark Man, say nobody go fit fight am win o. Nobody can fight Very Dark Man win. If Very Dark Man enter your case, just know say you do wrong, and you go make sure say him prove to you why he enter that your case. And na wetin dey happen. So I go dey give una correct update, back to back updates concerning this case. So my people, na so I dey for all the love and support una don dey give my page, una get to talk concerning this matter. Make una rush go the comment section, make una drop am there. If una never subscribe, my people, wetin una dey wait for? Make una hit the subscribe button, una go dey notified anytime I drop hot cocoa, hot gist o, like this one. And don't forget to like and share so your families and friends go also know wetin dey happen online. So my people, don come to the end of this segment.